Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin Baibal kan rel hngami Johan cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme pakhat in pali. A biatlangpi nunnak bia. A hramthawk tein a rak um cangmi nunnak bia kong kha ca in kan in kuat hna. Cucu kan hna in kan theihmi le kan mit in kan hmuhmi kha a si. A si, kan mit in kan rak hmuh i kan kut in kan rak tongh. Cu nunnak cu hmuh khawhmi i a hung can tikah kannih nih khan kan rak hmuh. Cucaah cu kong cu kannih nih kan chim i Pa he a rak umṭimi zungzal nunnak, kannih sinah langhter a simi kong kha kan in chimh hna. Kannih nih kan hmuhmi le kan theihmi cu nannih zong kha kan in chimh hna. Zeicahtiah Pa le a Fapa Jesuh Khrih he hawikomhnak kan ngeihmi chungah khan nan i tel khawh ve nakhnga kan duh. Hi ca kan in kuat hna cu kan i lawmhnak kha a tlin nakhnga caah a si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Johan a ngan pakul a hme pahnih in pariat tiang. Mary cu a tli i Simon Peter le zultu dang pakhat Jesuh nih a dawtmi kha Bawipa cu thlan chung khan an lak cang i khuazei i an chiah kan hngal lo tiah a chimh hna. Cun Peter le zultu dang cu an i thawh i thlan ah cun an va kal. An pahnih cun an le. Zultu dang kha Peter nakcun a ṭhawng deuh i thlan kha a phan hmasa. A vun bih i khiangrang puan kha cu a hmuh hna, sihmanhsehlaw a lut lo. A hnu in Simon Peter cu a ra le cutmat i thlan ah khan a lut colh. Cuka i a ummi khiangrang puan le Jesuh lu an mennak puan kha a hmuh hna. Cu puan cu khiangrang puan hna sinah khan a um lo, amah dang tein aa zual. Cun thlan a phan hmasami zultu zong kha a lut ve i a hmuh i a zumh. Bawipa thawngṭha bia a si. Zumtu Khrihfa hawi dawt nannih cu Khrih chungah pumkhat kan si caah pakhat le khat daw u sih. Cu dawtnak hna cu Pathian kan rak dawt a si lo. Amah nih a kan dawt i kan sual ngaihthiamnak caah Fapa ngeihchun kan sinah a run thlah. Ka fale hna dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le khat daw u sih. Pakhat le khat aa dawmi cu Pathian fa an si i amah kha an hngalh. Kannih zong pakhat le khat kan i dawt ve awk a si. Mi zeimaw nih Pathian ka dawt a ti nain a unau a huat ṭung ahcun milihchim a si. Zeicahtiah hmuhmi unau hmanh dawt khawh lo ahcun nitin kan hmuh khawh lomi Pathian cu daw kho lai lo. Baibal Thiang nih fiang tein a kan cawnpiak. Ka fale hna dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le khat daw u sih. Pakhat le khat aa dawmi cu Pathian fa an si i amah kha an hngalh. Kannih zong pakhat le khat kan i dawt ve awk a si. chin khat in hmai ah fong chin u sih. Ka fale hna, dawtnak hi Pathian sinin a rami a si caah pakhat le khat daw u sih. Cuticun aa dawmi cu Pathian fa an si i amah kha an hngalh. Kannih zong pakhat le khat kan i dawt ve awk a si. Pakhat le pakhat kan i dawt ve awk a si. Atu cu chungkhar kong he pehtlai in minung nunnak pakhat i a man timi kong kan chimnak caan a si lai. Rili kaupi hmanh nih a kikamh diltlang a ngei. A ngan taktakmi nika pi a vang kauh hmanh teihpan lei fimthiam hna nih a naih bik tahchunhnak pakhat an lak i rikhiahmi tahnak timi a um. Sihmanhsehlaw minung phunthiannak human dignity a saunak tu cu dikthliar in tahnak a um rih lo. 1890 kum khat kum ah chuahmi Rerum Novarum timi Pope Leo 13 cathluan ah minung hi pakhat le pakhat thil ti khawhnak aa khat lo nain Pathian pekmi human dignity cu kan i khat dih tiah a ti. Mawṭawka vanlawng hna ahcun pakhat a man zeizat tiin khiahmi a muici a ṭha tuk timi diamond lungvar, lungvar mansung hna zong a man an khiah bantukin minung nun man zeizat tiin khiah khawh a si lo. Hlanlio minung hna nih zei hngal lo minung lo bang sal zuatnak kha an rak hman i a bawi nih a salpa pum le nunnak tiang a uk an rak ti. Cu ruahnak cu a palh tiah duhsah tein an theih caah tangka in minung zuarthlainak an hlohnak a sau cang. Asinain tuanbia a kir ṭhan kan ti lai maw? Hlanlio minung zuarnak a rak um bantukin atu ah minung hlenthawi zuarthlainak a um ṭhan hoi. Cu nak a sual deuhmi cu mah pum man ngeihter loin mah pum kha mah duhning tein tangka lak in an i zuarmi hi a si. Cheukhat nih rian fak ṭuan in ei duh lo ruangah mi cheukhat nih eidin awk ngeih lo tiangin ka si a fak tiin a pum kha midang sin aa zuarmi prostitution rian kha an ṭuan tawn. Zei bantuk ruang i an ṭuan hmanh ah sual a si ṭhiamṭhiam. The end cannot justify the means. A hmaanmi ruahnak tei dingah a hmaan lo ningin hman a ngah lo. Tahchunhnak ah, Myanmar tuanbia i mifir pa Ngatet paing bantuk misifak hna caah tiin mirum hna sin damiah a ṭaih i sifakmi a ṭhenh hnanak kha a sual lo kan ti kho lai lo. Fir cu fir a si ko caah a sual ko. Cucaah a hmaan lomi lam in mah pum zuarnak rian cu zei bantuk ruahchannak he a va ṭhat zongah a sual ṭhiamṭhiam ko. Mah pum i zuarnak rian ah ziaza rawhnak a si lawngin le cu kong cu a dong rih lo. Mah pum i zuarnak rian a ṭhat lonak theipar nih peh thluahmah in a zulh ṭheo. Zatlang buaibainak a simi nu le pa le rualchan cingla huham tiang a zor. Miphun le biaknak tiang a hnursuan khawh. Mah pum zuarnak rian in zawtnak rungrul ruangah duhsah tein mah pum a rawk i a hnu bik ahcun mansung bik nunnak tiang liamnak ṭihnung ral a pek. Phundang in mah pum zuarnak rian ah aa paihmi hna cu Pathian biakinn a simi takpum le Pathian laksawng sung a simi thlarau le pumsa nunnak a thurhnawmhtertu eihnuarnak a tuahtu an si. Kumno an i dawh cingling lioah mah pum aa zuarmi hna cu an upat tik zongah a hlan i an konglam chia hna nih an thladem bantuk fahnak a inter tawn hna. A hnu ah aa thleng i mah inn lo te dirh hnu ah a hrinmi fale hna nih hlan a thiang lomi a tuahsernak kha an theih sual ahcun zeitindah an in lai? Cucaah caan luan hnu ah an i ngaihchihnak cha in cun lamzul ding i chim awk a si lo kha a biapi deuh. A kekmi darkhing cu a onh hram a pek ṭhan khawh ti lo bantukin thlarau le pumsa umnak he aa lomi hmape um lo dingin cu sualnak tuah sual lo dingin i sum khawhnak cu a ṭha bikmi a si. Cu sualnak cu Pathian nih a ngaithiam lo ka ti duhnak a si lo nain sualnak vialte hrial khawh ahcun a ṭha bik ti theih a hau. Pathian nih sualnak a ngaihthiam nain thing ah aa bunhmi thirkhenh kan phoih i a neh aa thei bantukin fahnak timi cu a tang peng ko lai. Mah le mah i thahnak. Minung hna i lungrawh, lungnuamh lo tikah thih lawng ka duh ko timi bia kha fawi tein kan chim ṭheo. Thih rimnam tiang in ka lung a rawk ti zong in kan chim tawn. Nifate thawngzamh ca le journal hna ah mah le mah aa that taktakmi thawngpang hna kha ngaihchiat awk ngai in kan rel ṭheo tawn. Minung a simi paoh hi thluak fialnak le thinlung intuarnak hna in ṭuan le cawlcangh a si kan ti ahcun kan palh lai lo. Thluak nih ṭhanghnak nakin thinlung tuarnak papek tuk tikah lungrawh fawi, lungnuamh lonak a let in a fawi deuh tawn. Cu bantuk ruahnak ping in lungnuamh lonak hna, harnak hna ton tikah cheukhat cu a hrampi tein zeitindah ka fianter lai timi nakin keimah ka thih ahcun asiloah keimah ka um lo ahcun cu harnak in kaa hlat lai ti ruahnak in mah le mah i thah duhnak khua an ruat tawn. Ngaite ah, amah caah harnak a um ti lo kan ti kho lai maw? Harnak in a luat kho hlei lo. Zeicahtiah nunnak timi cu Pathian pekmi laksawng, Pathian ngeihmi a si. Kannih nih kilven awk ṭuanvo kan ngei i kan uk lo bantukin biachahnak nawl zong kan ngei lo. Vawleicung zongah hin mi thilri kan hlan i a rawh lo dingah ṭha tein kan zohkhenh. A caan a zat tikah a ngeitu sin pek ṭhan cu vawlei phung pakhat a si. Cucaah kan nunnak thlarau kha khuachia rap ah i foih lo dingin sualnak hmape a tam lo dingin kan kilven i Pathian sin pek ṭhan khawh ding kan i zuam lai. Cuti si loin mah pum kan i thah ahcun Pathian pekmi laksawng hrawh a si caah sual a si. Kannih cu Pathian nih a kan lak ṭhan tikah kan al khawh lo bantukin Pathian pekmi nunnak thaw in tlamtling in kan nun awk a si. Cucaah kannih cu zei bantuk thil kan ton zongah mah le mah i thahnak nawl kan ngei lo. Luke a ngan pakua a hme 25 ah mi pakhatkhat nih vawlei hi a dihlak in co sehlaw amah a lotlau a rawkral ṭung lo ahcun zeital a miak hnga maw? Zaangfah zawnruah in thahnak mercy killing. Mercy killing zaangfah zawnruahnak in thahnak biafang hi duhnung a hmaan ngaimi a lo nain a palh cikcekmi ruahnak pakhat a si. Hi bantuk thil sining hi harsat fahnak fakpi in a ingmi, ngor zawtnak fakpi in a ingmi hna le a tar tuk cangmi hna caah an intuarnak kha an zoh ngam ti lo tik hna ah sivai chunh in thah le phun dangdang in an thah tawn hna. Lai va nawng hlah timi nawlbia ning in cu thil tuah cu sual ngan tuah a si tiah fiang tein a chim bantukin cunglei i kan chim cia bang nunnak thlarau timi cu Pathian pekmi laksawng, Pathian ngeihmi thil a si caah kannih nih midang nunnak biakhiahnak nawl kan ngei lo i cutin mah cu sual ngan tuah a si ti cu a fiang ngaimi a si. Cucaah mizaw kha bawmhnak nawl kan ngei nain fahnak an inmi dong cang seh tiin mercy killing tuahpiaknak nawl kan ngei lo. Nauhrawhnak abortion. Abortion, nauhrawh timi cu pasal le nusal lungdi riamnak an tuahṭi hnu ah a sem cangmi naute kha a hrin hlan nau inn chungah hrawhmi kha a si. Cheukhat cu sichunhnak in an hrawh, Cheukhat cu thilri hmang in hrawh tiin a phunphun in pawi lio naute kha an hrawh tawn. Cu bantuk nau hrawhnak zong cu mithah lainawn a si caah sual ngan tuah a si ve. Zei bantuk thil sining ruang hmanh ah nau hrawh khawh a si lo. Tahchunhnak ah, hlai awk hrimhrim a simi naupawinu pakhat cu ngandamnak a ṭhat lo ruangah a nu le a fa an pahnih in a nung kho ding an si lo i pakhat lawng a nung kho ding dirhmun he aa ton tikah pakhat nung sehlaw pakhat thi seh tiah ahohmanh biachah khawhnak nawl an ngei lo. An pahnih in an nun khawhnak dingah i zuam in an thlop lai. Cutin tinhnak in an i zuam ko buin naute siseh a nu siseh pakhatkhat a thih sual a si ahcun sual a si lo. Caan khat te nun chungkhar dawt a sung cem. Ṭa le far hna i dawt thiam hi thluachuahnak. Vawlei cung sui ngun nih cawk khawh lomi chungkhar i dawt a sung cem. Aaron luthlung in a luangmi chiti a dong lomi thluachuah. Caan tawite nun Bawipa tel lo nun hi lungrethei le vansang au in kan um tawn. A caan ah hin cun mitthli he kan um Bawipa hruai lo nun a har. Bawipa thlarau in kan sinah um law lawmhnak in kan khat lai. Aw, a poi hringhran dawtnak um lomi a poi tu. Ai dawh bikmi lili par, unau rualrem a sung cem. Ai dawh bik lili par dawtnak. Lothlo Kutken cauk chungin tumpang kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Tumpang. Tumpang cu a nem i ihnak ihphah le chantling caah siseh, ṭhutnak, dinhnak le nuamte le lungdai tein ṭhuttonak caah ser a si pinah minung ei awk chiti siseh, chaphiat sernak sii ca le cauk le meilah sernak le nan caah siseh, saram ei awk ca le thing ti awk caah a phunphun in minung caah ṭhathnemnak a ngeimi a si caah cin a phu ngaimi thingkung a si. Cin hmasatnak hmun American ram laifang hrawng le Java tikulh hrawng ah an cin hmasat hna. A phun tumpang hi thingkung ramkung umtuning botany min cun Cybapentandra an ti i Bombacaceae phun chungah ai telmi a si an ti. Ram le hmunhma hoih in a min a phunphun a um nain zapi nih tumpang kung kapuk tree tiah auh a si. Kapuk timi hi Malaysia holh in a rami ti a si. Kawlram ah hin sangphaw tumpang tiah an ti. A pakhatnak Asiatic phun Asiatic variety Hi phun chungah ai telmi tumpang kung hna cu Ciba pentandra indica tiah thingkung ramkung umtuning botany in min an ṭhen ṭhanmi a si. Hi phun hi a thei a tlai duh ngai, a phun a ṭha, a thei a puam, a chuakmi tumpang quality a ṭha. Hi phun hi Kawlram i an cinmi a thei a saumi tumpang phun khi a si. A pahnihnak, America le America phun, America le Africa phun, American and African varieties. Hi phun hi ai telmi tumpang hna le Ciba Pentandra Caribe timi phun in ai ṭhen ṭhanmi phun a si. Hi phun hi Asiatic phun tluk in a phun a ṭha lo nain a dang Bombacaceae phun chung ai telmi nakin a ṭha deuh ti a si. A kung umtuning Tumpang kung hi a hnah a ṭilmi phun a si i a kung hi pe 50 in pe 100 tiang a sang kho. A kung a ngan lei pe kua velchum tiang a si kho. Cunakin a niammi phun zong a um. A kung ah hin hling tlawmpal a um i a kung hi a nal. A kung pe 15 hrawng a san ah hin an tlai. A par lio caan ah hin ṭhal caan ah a hnah an ṭil. Vawlei le khua ti, vawlei ṭha, vawlei vuat, vawlei tit a chahnak ah an ṭha. Rili in pe thongli renglo a sannak hmun ah cin khawh vir an si nain pe 1500 tang ah hin a tlai a ṭha deuh ti a si. Ruah a tlawm bik le mah 32 a surnak hmun ah a ṭha kho nain cunak a tlawm deuhnak hmun ahcun a ṭha kho ti lo. Tiluh tichuah a ṭhatnak hmun le buanphut vawlei ahhin a theitlai a ṭha ti a si. A ci karhternak kong. A ci erh in siseh, a nge riam in siseh, a ci a kung karhter khawh a si. A nge in phunmi cu a mu in erhmi nakin a zat a tuan deuh. A nge in bunh ding hi a nge in bunh ding hi cu thiamnak ai tel caah a ci erh in bunh hi zapi in tuah khawhmi a si. A ci in erhmi cu a hram, taproot, a um caah a nge in tuhmi nakin ṭha deuh ti a si. A nge in kan riam lai i kan cin na ti ahcun a kungpi ten in tuhmi nakin a ṭemi nge riam in cin ah a ṭha deuh. A nge riam awkah a ṭha cemmi cu kum hnih in kum thum a simi a nge lam ah pahnih in pathum a puam i pe li in pe ruk a simi nge kha riam law vawlei chungah a hmet puam zulh in lem ah 12 in 18 tiang phum ding a si i a fur tlakka June thla chungah bunh ahcun a ṭha cem. A ci in na erh a si ahcun a hmasa bik ah thlaici erhnak khang ah na erh lai i thlaruk in thlariat a rauh tikah pe 2.5 in 3 tluk a sau tikah cin ahcun a ṭhat bik caan a si. Cin ningcang a khur hi pe 2.5 vuakvel thuk kau in na cawh lai. Vawlei ṭha le non ṭha na rawn lai. Fur a tlak hlan ah non ṭha le vucam vawlei ṭha he rawn ding a si. June thla chungah a ci ai dawhmi kheu kha na bunh lai. Khurkhat le khurkhat 18 vuakvel hlat in na tuh lai. Indonesia le Thailand ram hna ahcun dumkulhnak tung caah siseh, phaisa hmuhnak caah siseh, an cin pinah coffee hmun ah naidem petu kung, basil tree caah karlak thlak in an tuh hna. A tlai ning. Tumpang cu cin hnu in kum thum asiloah kum li a rauh tikah a tlai hram a thok i caan sau deuh a rauh tikah a kung ningpi in an tlai. Eka pakhat ah pe 18 vuakvel hlat in an tuh tikah kung 132 aa tlum. Kum thum kum li a rauh tikah kung khat ah pum 100 a tlai kho i kum nga ruk a rauh tikah kung khat ah pum 350 400 tiang a tlai kho. Ṭhenciami tumpang pawng thum pawng li hmuh khawh a si. Vawlei chiaṭha nih a ngeih i kum hra a si cangmi tumpang cu kung khat ah pum 600 a tlai kho ti a si. Kung khat ah pum 400 a tlai tikah tumpang pawng li cuai hnih dengmang a vui kho i eka pakhat ah cuai 130 150 tiang hmuh khawh a si. Atu ah cuai khat ah 800 kyat a tlawm bik a si i eka pakhat ah a tlawm bik tingkhat renglo hmuh khawh a si caah kan Lairam zongah cin a phu ngaingaimi thingkung a si. Minung caah ei awk le seh caah a herhmi si. Tumpang hi a pakhatnak ahcun rizai, chantling le ṭhuttonak caah a herhmi caah cin a si ko nain thianhhlimh ciami tumpang pawngkhat kan hmuh fate a mu pawng 19 hmuh khawh a si ve. Cu a mu cu rial ṭhan tikah minung ei awk chiti le seh caah siseh, a fe zong a hlei in phaisa hmuh khawh a si. Eka pakhat kung 130 kung hnih in a mu cuai 278 hmuh khawh a si. Cu a mu cuai 278 cu rial tikah chiti cuai 30 le cuai li hmuh khawh a si i chatpiat sernak caah hman a si. Rialmi in a chuakmi kha thianhhlimh dih hnuah minung ei awk chiti ah Caan kan hman ngeihmi khawh a a dih si cang fawn. caah nan zaten mangṭha u.